Amen. Nou kapav regagn nou plas, silvouple. Ansam avek mwa, liberasion de lesklavaz. Ankor enn fwa, liberasion de lesklavaz. Zordi, mo le ki to konpran sa mesaz la, enn kiksoz bien inportan, mo le ki to ouver to lintelizans pou to konpran sa. Ou kone, boukou dimoun, zot pa pe konpran kifer zot bizin delivre. Mesaz la. Ki mo dir la? Boukou dimoun, ki arive, zot napa pe konpran kifer zot pe bizin gagn enn delivrans. Ki savedir delivrans sa, paster? Pou ki rezon mo bizin delivre, paster? Pou ki rezon to bizin delivre? Se enn kestion ki boukou dimoun pa pe le konpran. Se enn size ki boukou dimoun pa pe le konpran kifer zot bizin delivre. Kifer bizin delivrans? Ki pase kan enn dimoun posede? Ki pase kan enn dimoun osi, li fini et delivre? Zot deza poz sa kestion la? Avan ladelivrans, avan mo gagn delivrans, ki ariv mwa? Ok, pandan delivrans, nou kone, hein, defwa dimoun la tonbe, kriye, pe inport seki arive. Me ekout mwa, apre delivrans, kouma to lavi kapav vini? Avan delivrans, kouma to lavi ete? Zot deza reflesi sa? Kifer kan nou pe koz delivrans, ou kone boukou dimoun pa tro kontan sa. Hein? Pa tro kontan sa, zot pa tro kontan kriye dan legliz, hein? Zot pa tro kontan tap lame dan legliz, koumadir fer spiritual warfare, zot pa tro kontan sa. To pa kontan sa? Zezi mor pou twa pou sa. Zezi vini pou sa. Ena kikenn pe konpran seki mo pe dir la? To pa kapav dir mwa koumsa, to anvi zis al dan lesiel. Wi, se bien, nou koz lor tematik lesiel, al dan lesiel, wi. Me ekout mwa bien, Zezi Kris pa vini, pa zis inn vini pou to al dan lesiel. Me li vini osi pou ki to delivre lor later, mo frer. Ena kikenn pe konpran sa la? Ena kikenn pe konpran mwa isi la? Alor, si to pa tro dakor ek delivrans, limpozision de me, sas demon, geri lemalad, ekout mwa, to konn enn parti dan gato la. To pa pe manz gato la konple. Akoz sa, ladelivrans bien inportan. E zordi, mo le partaz avek zot, pou ki zot konpran kifer paster inn koumans reyon delivrans. Kifer paster pe koz lor liberasion de lesklavaz. Pou ki rezon sa? Ki sa ena afer ek mo lavi? Mo le dir, lesklavaz, Lik le sapit 11, le verse 21. Mo pa le tro kriye se matin pou ki to kapav konpran sa avan. Taler nou pou alim lefe la. Bondie pou manifeste li, nou pou permet le Sintespri manifeste. Demann bon amen isi. Me mo le ki to gagn konpran sa lansegnman la, parski enn lansegnman ki beni mo lavi, e mo le partaz sa avek twa. Amen, legliz. Nou pe lir dan ki? Lik, le sapit 11, le verse 21 e 22. Silvouple, mo le ki zot tou isi konpran sa verse la. Si to konpran sa verse la, si to konpran sa revelasion ki ena dan sa verse la, mo promet twa ki to pou sorti la libere de bann lesklavaz. Wi. Me fode to konpran sa verse la zordi. Eski to'nn pare? Nou kapav lir ansam? Enn, de, trwa. Lorsque l'homme fort et bien armé garde sa maison, ce qu'il possède est en... Mo donn zot enn lexanp, fer koumadir to enn solda, to enn kikenn bien arme. Dan to lakaz ena bann fizi, dan to lakaz ena, mo pa kone mwa, donn mwa ankor bann zarm, ki bann zarm ena? Fizi apre? Hein? Sab. Ti bat dimoun ar sab avan, non? Non, pa fer sa, hein? Amen, amen. Pa fer sa, amen, koumsa. Hein, sab, pe inport kouto, pe inport samouray, pe inport, hein? Alor, imazine ou si koumadir ou ena sa kot ou, ou ena lape, ou pena lape? Ah, pena lape? E ou la, pa koz koumsa ek mwa. Non, ou la kouma nou ena enn sertenn sekirite. Ou pe konpran sa la? Enn solda, imazine ou, get bann fim la, bann la, enn ti lasam, li pous sa koumsa, ou pe panse pena nanye, e ou pous sa koumsa, li rantre, ou trouv enn ta zafer. Ou dakor? Mwa, mo pou koumsa ki mo pou ena enn sirte. Mo pou ena sertenn sirte dan mwa, zot dakor ek mwa? Lasirans mo pe koze la. Hein? Alor, kan enn om li bien arme, savedir li ena so bann zarm bien, so lakaz, li an sirte. E sa verse la isi, li pe koz to lam. Li pe koz lamezon de twa, de seki to ete. Kan to bien arme, to dan sirte. Kan to bien ena bann zarm spiritiel ek twa, to an sirte. Kan to an Zezi Kris, to an sirte. Kan to ena Lesintespri, to an sirte. Savedir, to pena nanye pou per. Personn pa kapav kokin seki to ena. Zot dakor ek mwa? Sa dimoun pou dir, vwala, zordi, se laport ouver se mwa. Rantre, kokin tou seki zot anvi ale. Sa pa pou fer sa isi, lev lame. Personn pa pou fer sa. Zot dakor ek mwa? Zot pou ferm zot laport, wi. Mama Joanna, to ferm laport zordi? Toulezour, li dir mwa, to ferm laport zordi? Toulezour, eski fer? Parski li pa anvi personn rantre. Me le verse 22 explik enn zafer ki souvan defwa nou pa realize, nou pa reflesi. Ki li dir? Mais si un plus fort que lui survient et le dompte. Dir ansam avek mwa, donte. Ankor enn fwa, donte. Ki savedir donte? Ki savedir donte? Ena enn metriz. Zot konn sa, enn sertenn moman la, mem dan nou pei, hein. Ankor ena li. Boukou dimoun kontan, se bann lisien deza donte. Amstaff, Rottweiler. Sa lisien konn lisien la, kouma ti apele? Hein? Labrador. Eh, mo ti ena Labrador sa, vouzet, ziska dezorder la. Dezorder, mo ti extra kontan sa lisien la. Me domaz, linn mor. Me seki serten, kokin, mo pou regagn li o nom de Zezi Kris. Mo pankor priye pou sa, anfet. Mo koumans priye, sa vinn dan mo lespri la, mo bizin rekoumans priye pou sa. E vouzet, ti mo lisien prefere sa. Ah, Zezi. Ti bizin dont li, fer li asize. Kouyonn li avek enn manze, asi, debout, tourne. Savedir ki mo ena linflians lor li. Mo ena ki zafer? Linflians. E souvan defwa, boukou dimoun, zot sou linflians. Zot pe et donte par enn lot met. Il lui enlève tous les armes dans lesquelles il se confiait et il distribue ses dépouilles. Dir nou tou ena enn lennmi invizib. Wi, se vre sa. Enn zafer ki boukou dimoun pa le konpran. Paster David, mo dan bann sirkonstans. Pa zis sirkonstans, me mo ena bann blesir interyer. Lediab pe dont twa avek sa bann blesir la. Non, to pa'nn konpran mwa isi la. Sa bann blesir la ki pe fer, lediab pe servi sa, pe dont twa. Enn dimoun esklav, li ena enn met. Enn esklav, li ena kwa? Enn met. E enn esklav, li et kontrole, manipile, inflianse par enn kikenn. Zot pe konpran seki mo pe dir la? Enn dimoun ki pa viv laliberte an Zezi, et delivre par Zezi Kris, li et kontrole, manipile, zere par enn met. Isi, Labib dir koumsa, lorsque un homme fort et bien armé garde sa maison, ce qu'il possède est en sûreté. Boukou kikenn zordi, zot ena bann bon kiksoz alinteryer de zot. Se pou sela mo kontan toultan dir enn zafer. To pa ne avek lalkol. To pa ne avek lasigaret. To pa ne avek, pe inport ki vis, ki pasion, to pa ne avek sa, twa. Ayo. To ne lib. Eski to pe konpran seki mo pe dir la? To ne kwa? Libere. Me ekout mwa bien, ena enn kikenn ki vini, inn depouy twa. Ayo. Eski zot pe swiv mwa zordi? E ena kikenn li vini ki fer, li depouy twa, li pli for ki twa. Se pou sela ki mwa ek Maman Joanna, nou pe koumans ekrir enn liv la, lor bann blesir. Kan ou ena enn zanfan 5 an, 6 an, 7 an, 8 an, ziska 12 an, lamem lediab pou atake la. Avek reze, labandon, linferiorite. To bizin vey sa bann moman la. Zene, priye pou to zanfan. Pa zis donn zot tou seki zot bizin, me zene, priye pou zot. Nou ena enn reyon paran ki nou pou fer, kot zot tou bizin amenn zot zanfan biento. Alor, lesklavaz, se kwa? Se ki to res ansene. Lesklavaz, se ki to ena enn met. Ekout mwa, boukou dimoun dir mwa, "Paster, Zezi Kris se mo solision." Me li pa to Segner. To pa pe konpran mwa, mo explik twa. Kan mo get Kris kouma enn solision, mo get li kouma enn kikenn ki kapav ed mwa. Kan mo get li kouma enn Segner, mo get li kouma enn kikenn avek ki mo soumet. Kan mo get Zezi Kris kouma enn kikenn ki kapav zis delivre mwa, mo pou servi Zezi Kris pou ki lonksion deplwaye e ki mo gagn benediksion. Me kan mo get Zezi Kris kouma enn Segner, apre ki mo finn et delivre, mo pou al servi li. Kifer? Li liber mwa de sa lom for ki apel lediab la, ki ti gard mwa kaptif, akoz li liber mwa, lerla mo kapav servi. Ena kikenn pe konpran mwa la? Imazine ou enn avoka, ou ena enn kes, ou ena al ferme. Avoka la vini, li deal pou twa. Li vini, li koz avek lakour mazistra e tou, li tir twa. To dwa li lerespe. Vreman, si enn kikenn vini pey to kosion, to dwa li lerespe. E zordi zour, le problem ki ena avek nou lavi ki fer nou ankor dan lesklavaz, se ki nou pa anvi trouv Zezi kouma enn solision selman, pa kouma Segner. Selwi ki get Zezi kouma enn solision, li pou toultan zis rod kiksoz ek Bondie. Li pa pou vinn enn anfan de Die. Li pa pou le net de nouvo. Li pa pou le servi Bondie. Li pa pou le kontan Bondie. Lesklavaz, lesklavaz, se kan to kaptif. Ekout mwa, to bizin aprann ouver to lizie, obzerv enn tigit. Sa problem ki ena la, li pa normal sa. Ayo. Sa problem ki mo ena la, li pa normal. Sa lalkol ki mo depandan de sa la, mo ankor esklav. Sa koler ki mo ena la, mo ankor esklav de li. Laenn ki ena, rankinn ki ena, mo ankor esklav. Aret trouv sa normal. Lamizer dan lakel ki mo ete, mo ankor esklav. Mo ankor esklav. Linferiorite ki mo ena, mo ankor esklav. Nou pou get enn listwar se matin. E sa listwar la pou montre twa enn tigit kouma souvan defwa nou pa rann nou kont ki nou enn esklav, me nou pa reflesi lor la. Kone boukou dimoun zordi zot esklav, me zot pa konsian ki zot esklav. Boukou zot dialog, zot, lavi sa. Non, pa lavi sa. Mo toultan dir sa, si mwa mo vinn an Zezi Kris e ki mo lavi pa diferan, se ki ena enn problem la. Zot pe swiv mwa isi? Si mo vinn an Kris, mo lavi pa enn sanzman drastik, mo pa ena delivre de seki bizin delivre. Mem antan ki paster, mo pe dir sa, hein? Ena bann kiksoz ki mwa, mo pa dakor, mo dir David, non, sa bizin kit twa, David, sa bizin ale, David. Ki sa pe fer la? Mwa, kikenn lib, mwa. Me le problem, defwa, to pa etidie lesklavaz, to pa etidie, to pa konpran, to pena konesans sa vedir esklavaz. Lerla mem ki to trouv twa, res toultan kaptif, to dekouraze. Kifer kretien dekouraze zordi? Ou le mo dir ou laverite? Zot tou problem la pa ale. Me ekout mwa bien, to dakor ar problem la, kouma sa pa pou ale? Ayo. Kiksoz ki to kontan pou kapav kit twa? Kiksoz ki to kontan pou kapav kit twa? Si to kontan sitiasion dan lakel to pe viv, sa pou kapav kit twa? Si to kontan et esklavaz avek lakoler, sa pou kapav kit twa? Get to vwazin, dir li, tou pese ki to seri. Akoz mo dir pese la, zot pa pe le dir li. Dir li bien. Tou pese ki to seri, zame to pou delivre de sa. Wi. Si to kontan pratik sa, zame to pou et delivre de sa. Exode chapitre 3, le verset 7. Get ki Labib dir isi. L'Éternel dit, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte, et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Le verset 8, je suis descendu pour le délivrer de la main des Égyptiens et pour le faire monter de ce pays dans un, ki vinn dir pa bon, get bien, bon et vaste pays, dans un pays où coule le lait et le miel, les lieux qui habitent les Cananéens, les Héthiens, les Amoréens, les Phéréziens, les Héviens et les Jébusiens. Le verset 9, ou bien dan Exode chapitre 3. Le verset 9, li dir, voici les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi, et j'ai vu l'oppression que leur font souffrir les Égyptiens. Le verset 10, maintenant, Bondie pe koz ek Moiz la, va, je t'enverrai auprès de Pharaon, et tu feras sortir d'Égypte mon peuple, les enfants d'Israël. Get mwa isi, silvouple. Bondie ti ena enn plan merveye pou lepep Izrael. Mo rakont listwar, mo kapav rakont listwar la. Bondie ti ena enn plan extraordiner pou lepep Izrael. Me ekout mwa bien, defwa, akoz to lobeisans, to rant dan lesklavaz. Se pou sela mo toultan dir sa, reflesi bien avan to pran enn desizion. Hein? Bondie inn beni Abraham, inn beni tou, me kom par azar, so zenerasion inn rant esklavaz. Kot sa? Dan Lezip. Ki ti ena dan Lezip, paster? Dan Lezip, bannla ti kontrol zot nesans. Seki pe pran not, ekrir sa, pou ki ou kapav konpran se kwa lesklavaz. Bannla ti kontrol zot nesans. Par Zozef, so bann frer, 12 tribi, inn rant dan Lezip. Me ariv sertin moman ki'nn arive, ena enn lot Faraon ki'nn pran plas premie minis, kan Zozef inn mor. Alor, desandan de Zozef e so bann frer, Zabilon, Neftali, Dan, Isakar e tou, ki'nn arive, bann inn vinn esklav dan Lezip. Zot ti res dan enn pei ki apel Goshen. Se kwa Goshen, paster? Se te enn plas dan Lezip ki ti spesialize, se te enn rezidans spesialize pou bann anfan Izrael. Dan Lezip, zot ti ena zot plas. E la ariv enn sertin moman, bann inn koumans pous enn kri. Pou ki rezon, paster? Faraon ki ti ena lepok, se te lediab an personn. Li ti kontrol bann zot nesans. Se bann anfan Izrael ki'nn batir tou seki ou kone ki apel piramid, bann figir, bann bel moniman ki ena dan Lezip, se bann anfan Izrael ki'nn vers laswer pou ki sela et bati. Kifer, paster? Bann la ti enn esklav dan Lezip. Bann la pa ti ena drwa manz seki zot anvi manze, zot ti manz seki Faraon ti donn zot. Ariv enn sertin moman, kan ou get fim la, ou trouv sa. Kan Moiz rantre, dir Faraon, larg sa pep la, parski sa pep la bizin servi Bondie. Ou kone ki Faraon dir? Nou pou fer zot koup pli boukou lapay, e nou napa pou donn zot lezot matier pou batir bann brik. Lepep Izrael ti ena enn promes lor so lavi, mo frer, mo ser. Lepep Izrael ti konn Bondie. Mem laba zot ti konn Bondie. Eski ou pe konpran sa la? Mem laba zot inn konn Bondie. Pou zot, Lezip, a sertin lepok, kan Zozef, so bann frer, finn vinn dan Lezip, se te lebonir, parski kifer? Zot ti an mank. Zot pe swiv mwa isi? Zot ti an mank. Me kan zot inn vinn laba, sipozeman ti bizin enn pei an abondans, me zot inn fini par vinn kwa? Esklav. Faraon de set epok inn dominn zot. Inn touy zot, fwet zot, gramatin ziska tanto et fwete, bati, mor. 430 an. Normalman, zot ti bizin fer zis 400 an. Normalman, zot ti bizin fer zis 400. Me 30 bann ane anplis. Imazinn ou dan 430 an, komie zenerasion ena? Komie dimoun inn ne, apre inn fini ki mont ou, kot sa ti ete? Dan Lezip. E pourtan, zot enn pep ki Bondie inn swazir. Enn pep ki Bondie inn dezir bati enn alians avek zot. Enn pep ki Bondie inn swazir, inn amenn bann profet, Abraham, Zozef e ot. Me ki arive? Esklav. Ou trouve problem ki ena kan ou esklav? Boukou kiksoz bann la pa ti kapav fer. E parmi kiksoz ki bann la pa ti kapav fer, se ladorasion. Ador zot Bondie. E isi, Labib dir mwa koumsa, Bondie inn trouv zot kri. Ki kalite kri sa? Bondie inn tann zot soufrans. Ki kalite soufrans sa? Bondie inn trouve seki zot inn viv. Ki kalite, ki zafer Bondie inn trouve? Bondie inn trouve, Bondie inn tande. Larezon ki fer, ariv sertin moman, Moiz, so mama bizin prezerv so lavi. Bizin prezerv so lavi, vous autres. Faraon donn enn dekre, touy tou mal ki ne. Parski zot ti kone, bann Ezipsien ti pe toultan dir, ena enn liberater pou vini, ena enn sover ki pou vini. Parey kouma Zezi Kris, kan li ne, ki'nn arive, lerwa pe vini, ena enn lerwa pou vini. Zot rapel sa zistwar la? Ena enn lerwa pou vini, ena enn sover pou vini. E la, so mama inn bizin prezerv li. E pou prezerv li, ki'nn fer? Fer Moiz grandi avek Faraon. Kel stratezi! Kel stratezi! Fer Moiz kot sa grandi? Avek bann la mem. Me Moiz pa ti okouran ki se limem ki pou kapav liber sa pep la apre. Se pou enn koler ki fer li pa ti pe kapav get lesklavaz. Li pa ti kapav get so bann frer perir. Li pa ti pe kapav get so bann ser perir. Li ti konsian ki li enn Ebre. Me kan li'nn touy enn solda, li'nn bizin pran lafwit. Se la mem ki li retrouv li avek so boper Zetro, kot la li marye avek so madam e tou. E ariv enn sertin moman, Moiz viv enn moman calling, seki apel lapel o minister. Li trouv enn dife ki pe pran, me li pa trouv pie la pe brile. E la, Bondie dir li, sa plas kot to ete la, tir to soulie, parski enn plas sin. Bondie fer enn deal avek li, e li fer enn deal avek Bondie, e Bondie anvway li pou liber lepep Izrael. Legliz, se matin, mo le ki to konpran sa, silteple. Promes lor to lavi pou realize kan to sorti dan lesklavaz. Ekout mwa bien, Paster David, ou kone, mo'nn vinn legliz isi e tou, pe inport, mem zot lor YouTube, mo pe konn Bondie, me ekout mwa bien, tan ki to pa lokaliz le domenn dan lakel lediab gard twa kaptif, zame to pou kapav viv laglwar Bondie. Ena kikenn pe konpran mwa isi la? Aret trouv tou problem normal, aret trouv ki ou kone ou bizin delivrans, ou pa pou vinn enn delivrans. Les mo dir ou sa, ena sertin zefor paster pa pou kapav fer pou ou. To konsian ki ena sertin kiksoz dan to lavi, ankor la to pe lite, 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 lite. Me ekout mwa bien, to konsian ki to bizin delivrans, me to pa gagn sa traka la. Koumadir to pe dir Satan, Satan, to pe detrir, mo donn twa koudme detrir. Lepep Izrael inn pous enn kri ver Bondie, enn soufrans. Zot inn anvi sorti. E Bondie inn avoy enn liberater pou zot. Bondie inn avoy enn kikenn pou zot. Ena kikenn pe konpran mwa isi? Larezon ki fer to bizin pran sa konsians la, malgre zot promes, malgre zot promes, 430 an. Malgre promes ki ena lor zot lavi, zot inn viv esklav. Les mo dir ou, ena zenerasion, zenerasion inn perir laba. Pa pe koz lesklavaz kouma nou pe viv zordi sa, a kout fwe. Bizin le bel bel ros dan sa fim la kan ou gete. Bizin le bel bel ros, bizin ris bann lakor, parski bann la ti pe batir sa lepok la le pei Lezip. Me zot pa ti kapav viv lapromes de Die. Se kwa, ki promes, paster, Labib dir? Enn de rezon ki fer Bondie anvi tir lepep Izrael, pou ki rezon? Get nou pou trouv le verse 8. Je suis descendu. Kan li koz, voilà. Le verset 8, « Je suis descendu pour le délivrer de la main des Égyptiens et pour le faire monter dans ce pays, dans un bon et vaste pays, dans un pays où coule le lait et le miel. Ki savedir le lait et le miel, paster? Se enn plas kot la vreman ou regne. Alelouya. Se enn plas kot la vreman mo trouv lakonplisman. Bann profesi Bondie vinn realite dan to lavi. Bann kiksoz ki Bondie inn promet twa. Bann kiksoz ki vremem Bondie inn dezir pou twa, parski mo redir sa, Bondie pa deteste personn, Bondie kontan nou tou. Ah, donn mwa enn amen isi. Eski ou pe konpran mwa zordi la? Me ekout mwa bien. Boukou fwa, promes Bondie pa kapav realize dan to lavi, parski ena bann lasenn lesklavaz ki ankor atase avek twa. Akoz sa, mo toultan dir sa, bann kikenn ki ankor esklav, ki ankor zot ena enn met ki apel lediab. Zot pe vinn legliz zot, me zot ankor soumet zot lavi a Satan. To pou gagn benediksion, to pou kit legliz, to pou ale, robine pou ferme lor to latet, to pou retourn esklav. To bizin, antan ki manm, to bizin vey sa. Antan ki manm, to bizin konpran sa. To vre batay pa kont legliz, detronp twa. Legliz la pou ed twa. Ah, to vre batay pa kont paster. Non, paster la pou ed twa. Ena kikenn pe konpran seki mo pe koze isi la? To vre batay kont lediab. Kont sa bann lasenn lesklavaz ki to pa pe le rekonet. Mem to paster inn koze ek twa, to pa le rekonet sa. Kisannla ki pou perir? Paster? Non, se tomem. Bondie ena enn plan exsepsionel pou sa pep la. Bondie anvi beni sa pep la. Bondie anvi fer boukou kiksoz pou bann Izraelit. Me ekout mwa bien. Ti ena enn lasenn ki apel Faraon dan zot lipie. Zot pe konpran seki mo pe koze? Ti ena enn lasenn ki apel Faraon. E tan ki tomem to pa obzerve, detekte ki kiksoz ki pe rann mwa esklav, les mo dir ou enn zafer. Sanz kantite legliz ou anvi, ou pa pou gagn nanye. Kouma ou kapav dir sa, paster? Lepep Izrael inn kriye. Ayo. Lepep Izrael inn plore. Lepep Izrael inn priye. Lepep Izrael inn atann lor Bondie. Ekout mwa, mo le dir ou enn zafer. Boukou dimoun panse tou dimoun tann zot, tou dimoun, kouma mo pou dir sa? Zot pena enn lavi de konsekrasion, zot pena enn lavi de zenn, zot pena enn lavi de separasion avek lemond, zot panse Bondie pou fer tou kiksoz pou zot. Me si vremem Bondie ti bizin fer kiksoz pou nou, let imin, mo redir sa, tou dimoun ti pou egal. Pa ti pou ena mankman, dimoun pa ti pou dan det, dimoun pa ti dan problem, pa ti pou dan maladi. Ou'nn remarke bann dimoun ki'nn azir lafwa, ki'nn gagn kiksoz ek Bondie? Get to vwazin, dir li, eski to lafwa fre se matin? Swa to lafwa bouyan? Wi. Wi. Enn kikenn inn avoy mwa mesaz kan, il y a quelques jours de cela. Paster, mo redir ou, mo pe repas mem problem. Me ekout mwa bien, to problem la vinn enn fwa. Ki to fer? To asize la. To pe gete mwa home cinema, mwa pistas. To pe get Netflix. Me non, frer! To douler vinn enn fwa, ki to bizin fer? To bizin leve dan lafwa. To douler vinn enn fwa, ki to... Me selman fer palab, to konpran sa bien. Detrir dimoun, zot repitasion, to konpran sa bien. Me non, to bizin leve dan lafwa. Ayo, mwa, mo pe gagn fre, se mwa, la, mo pe gagn fre. Eh, mo frer, mo ser, si to problem tap enn kou, to bizin sorti ladan. Ah, paster pe priye, paster. Pa pe tourn nanye. Get so lapriyer, get so lapriyer. Segner, mo rann twa gras, mersi pou lazourne ki mo'nn pase. Amen. Ah, nou al travay, nou al travay, nou al travay. Se sa. To lavi pa pou sanze, mo frer, mo ser. Ena kikenn pe konpran mwa la? Labib dir, le vayan ki s'empare. Ah, donn mwa enn amen isi. Bann vayan ki pran par, bann dimoun konsakre ki viv mirak. Mo ti fer enn predikasion enn fwa. Dan profonder ki ena mirak, mo frer, mo ser. Ayo, paster pa kapav zene, be, demon pa pou ale. Se pou sa mo pa tro kontan bann lansegnman dir, non, an Zezi, lezev pena linportans. Frer, lezev pena linportans? Vremem, ah, mo aret konsakre alor, lonksion pou vini otomatikman koumsa. Manti. To ena enn par a fer, dir mo ena enn par a fer. Lepep Izrael, kouma Bondie tann zot kri, bann inn res trankil. Bann inn res trankil. Bann inn priye dan vant. Non, mo frer, bann inn pous enn kri. Amen. de pwin pou ki to sorti dan lesklavaz, mo frer, ekout mwa bien, rod Bondie. Aret panse ki tou, demin li pou sanze, apre, non, mo frer, rod Bondie. Ah, ena kikenn pe konpran mwa se matin isi? Inn ariv ler pou ki to depouy twa enn tigit, sorti enn tigit dan pares la. Ah, paster, depi kan mo konverti? 40 an. Wi, 40 an. 39 an. Zordi, le 1er zin. 39 an, 6 mwa, ki ler nou ete? Midi mwin 25. Konbien segonn? Pa kone. Zame to ouver to labous pou pous enn kri. To pe dir mwa 40 an to dan Lesegner. Lasenn lesklavaz pou tonbe kan to koumans pous enn kri. Bon, ekout mwa, mo redir enn zafer. Bondie lor so tronn li. Defwa, dimoun panse, Bondie oblize fer kiksoz pou mwa li. Hein? Ou kone, ena dimoun ki pe fer, hein, pou ki Bondie azir, hein, pe dormi anba, pa pe manze 40 zour. Ou kone ki sertin dimoun zot pe reazir zot lafwa, hein? Bartime, lafam pert de san. Ah, koz ek mwa isi legliz, hein? Zot pe reazir dan zot lafwa, hein, pou zot sorti dan bann sirkonstans la. Akoz sa, ou trouve zordi dimoun dekouraze dan legliz, dekouraze antan ki kretien. Zot, ofet, zot pa pe konpran direksion. Dir ansam avek mwa, direksion. Wi, mo paster ti toultan dir mwa sa. Dir mwa, David, kan enn problem vini, pa nek dir, Segner, mo rann twa gras, mo Segner, donn mwa enn direksion. Mo deza koz la lane davan. Segner, donn mwa enn direksion ki bizin fer. Ah, Segner, mo pe tann lor Lesegner. Bann enn pous enn kri, mo frer. Lepep Izrael inn konpran zot soufrans. Lerla Bondie inn kre enn sitiasion pou ki Moiz kapav fonksione. Ayo. Lerla Bondie inn kre enn sitiasion pou ki to kapav et libere. Ena kikenn pe konpran mwa sa? Sinon, to promes pou res koumsa mem, mo frer, mo ser. Les mo dir twa sa. To promes pou res kaye. To profesi, hein, bann ki gagn boukou profesi la. To profesi pou res profesi. To profesi pou res to profesi. Bondie inn koz ek twa ek so parol, Bondie inn koz ek twa ek isi laba. Li pou res laparol mem. Kifer? To ankor met dan lot kikenn. E se sa, defwa, problem de nou zenerasion zordi. Ki problem, paster? Se ki nou ankor met di diab. Le diab, plito, li ankor gard nou sou so dominans. Akoz sa ki mo pe ekrir mo liv lor ferm 25 laport ki nou bizin ferme. Nou res konsantre, silvouple. 25 laport ki nou bizin gard ferme. Wi, sorti biento. Ou kone boukou dimoun, zot anvi delivrans, me zot les laport ouver. Koumadir zot rant dan zot lakaz, dir, ah, voler, voler. Mo ferm laport la, mwa, hein? Ale, vwala. Selman, to rant kot, dir, vous autres, fer atansion kan voler vini, hein? Fer atansion si voler rantre. Get to vwazin, dir li ferm bann laport. Dir li bien, ferm bann laport. Wi, Labib dir koumsa, pa donn akse o diab. Ki kiksoz ki pe rann twa kaptif se matin? Mo'nn fer enn ti lalis yer. Kapav, zot pou retrouv zot ladan, se pa di zizman, non, me mo anvi ed zot. Amen, legliz? Bann blesir interyer. Ena sink kategori blesir ki vremem fondamantal. Traizon, reze, labandon, hein? Tousala trouv dan to lam sa. Kifer paster pe koumans koz lor lam, ou koz linferiorite? Se bann gerizon ki to bizin gagne dan to lam. Kifer lediab itiliz, pa itiliz, les mo explik ou, les mo explik ou. Les mo explik twa bien, pou ki to konpran sa. Vinn la, Yodis, silteple. Mo pou explik twa kouma lediab li gagn akse dan to lavi. Sinp, terib sa. Enn exanp, apre li ena enn problem reze li, ok? Li ena enn problem reze. Alor, akoz ki to anvi gard sa reze la, to pa le abandonn le reze. Wi, to gagn drwa rezet reze la. Ayo. To ena enn santiman inferiorite, to gagn drwa. Mwa, mo rezet inferiorite. Hein, labandon, mama, papa e tou, ayo, problem, paster, to gagn drwa rezet li, to gagn drwa gard li. Tan ki to gard reze dan to leker, par bann blesir interyer, to donn Satan drwa lor twa. Mo konpran, paster David? Ena ki pe konpran mwa se matin? Ekout mwa, arete kouyonn to, non, paster, ou kone, bann sitiasion de lavi sa, paster, bann sirkonstans de lavi sa, paster, mo ne ar sa, paster, mo pou mor ar sa, to ena rezon. Wi, si to dakor ar li, li pou reste. Ena kikenn pe konpran seki mo pe dir ou la? To bizin detekte bann lasenn lesklavaz. Si, tien to lame isi, trap sa isi la. Si Apelodis li anvi res dan linferiorite, lediab fer seki li anvi ar li. Ou pe konpran seki mo pe koze la? Kouma boukou kre anfan de Die ete zordi, zot koumsa. Ey, swiv mwa. Lediab pou fer seki li anvi ek twa, mo frer. Vini. La, res la, mo, res la, la. To pou kapav sorti? Dir mwa, non, to pou kapav sorti? Kisannla ki pe kontrol li la? Lediab pe kontrol li. Li kretien, li anfan de Die? Wi, paster. Me ekout mwa bien, lediab ankor gagn akse. Li'nn ouver enn laport ki pe gard lediab, koumadir so bon kamarad. Akoz sa mo ti pres enn zour enn mesaz lor la. Satan pa to kamarad, li to lennmi. Ayo, papa, aret kontan reze, donn mwa enn amen isi. Aret kontan gard lofans dan leker, donn mwa enn amen isi. Arete kontan gard laenn dan leker, donn mwa enn amen isi. Aret kontan sa lalkol la, papa. Ayo. Hein? Lediab ki pe fer? Li pou fer twa vinn esklav. Li pou fer twa vinn esklav, frer. E twa ki to konn li pe fer? Hein? Li zis dir, mo kontan sa, mwa. Me vini, pi si to kontan, vini, vini, vini. Ah, non, non, laba. Al lot kote ankor. Li pou gard twa kaptif. Akoz samem ki enn kiksoz ki Bondie fer mwa konpran, Bondie, mo David, fer atansion kan to pe pres lor bann gerizon de lam. Ena dimoun, to kone ki problem? Li telman kontan Satan, li trouv paster pa bon akoz mo pres gerizon de lam. Ayo. Ayo, li pe, ouh, ta mwa sa, ta mwa sa, kifer li pe koz sa zordi? Demon la pe manifeste dan twa. Me ekout mwa bien, dan tomem, get li. Ah. Dan tomem, get li fas a fas, dir li, demon, reste, to kit mwa zordi. Amen. Ena kikenn pe konpran seki mo pe dir la? Amen. Si kan pe sit lalkol, li dir, oh, kifer li pe, non, moi j'aime l'alcool, j'aime l'alcool. Epi li per dimoun la, mi kapav vinn reyon delivrans tou. Ena kikenn pe swiv mwa se matin? Aprann detekte, ekout mwa bien, kontan seki Bondie kontan, deteste seki Bondie deteste. Aret kontan seki Bondie pa kontan. To bien kone ki ena enn pese, to bien kone ena laport ouver, to bien kone ena labandon ki to bizin rezete. Non, paster David, mwa mo kontan sa. Ou pres 20 fwa ou. Kas ou lagorz ou. Mwa, mo dir ou mo kontan sa. Selman, paster. Poz lame lor mo latet, paster. Wi, wi, poze, poze, poze. Ah. Explik mwa kouma demon la pou ale. Mo'nn aprann enn zafer avek le bishop Joseph Sirneba ki dir enn zafer ki mo extra kontan sa. Kan to pran enn desizion, lerla to telefonn mwa pou sas to demon. Mersi a Peyoli. Si ou kapav aplodi Lesegner pou so serviter. Kan to pran enn desizion, lerla ki to pou gagn delivrans, mo frer. Delivrans pa pou vini otomatikman parski paster David mari lonksion. Eh, frer, fiop, fiop. Non! Si to kontan sa demon la, kouma li pou ale? Ah, mo tap enn tigit for la, mo kone. Mo kone. Mersi, Mama Jeanne. Bann vis, bann pasion, bann prodwi stipefian, li kapav lasigaret, ladrog ek tou. Bann malediksion zenerasionel, to'nn trouve. Les mo dir ou enn zafer. Nou, Morisien, nou detekte bann problem mari rapid, frer. E ou la, oh. To'nn trouve kot sa sorti, twa. Me to pa le sorti ladan. To'nn trouve kot sa sorti, twa. To pe gagn lansegnman de laparol, tou, me to kontan problem la, frer. Akoz sa, mo dir sa, mwa, mo lom, vreman, mo lom, mwa kikenn ki pli deteste problem dan mo lavi, frer. Mo'nn tro gagne. Si to pa deteste sa bann kalite problem ki to trouv repete, repetitif, mo pe koze la, hein? E frer, kisannla pou trouv sa pou twa? Lepep Izrael, les mo dir enn zafer. Ariv enn serten moman, mwa, mo krwar sa bien, parski apre zot koz sa. Zot ti satisfer zot avek bann melon, melon dlo, bann manze ki zot ti gagn esklav. Zot satisfer zot ek sa. E seki boukou anfan de Die pe fer zordi, to satisfer, to kone ena enn problem, to kone ena enn esklavaz, to kone Bondie pa pran plezir ek sa. To anvi Bondie manifeste so laglwar dan enn nivo extrem, me selman to ankor gard sa. Kouma mo explik sa? To ankor gard sa semans, to ankor gard sa lagrin. Non, mo dir li koumsa. ki ankor gagn akse, ki lediab ankor gagn akse. Les mo dir enn zafer. Toulezour, Labib dir lediab enn akizater de nou frer. Toulezour, lediab pe akiz twa devan Bondie. Ki li pe dir? Mo ti explik Zob lafwa pase, zot dakor ek mwa? Ki Bondie dir Zob? To trouv mo serviter, li integ. Ki lediab dir li? Tir lame nou gete. Non? Wi, manti, nou gete si pa li abandonn twa. Lediab sa pe fer avek tou bann anfan de Die zordi. Me kifer, kan to pa get dan tomem, se pou sela mo dir, premie delivrans ki to bizin gagne, se kwa? Sorti dan lignorans. Dir, premie delivrans ki mo bizin gagne? Enn tigit pli for pou ankouraz mwa. Premie delivrans ki mo bizin gagne, se sorti dan lignorans. Wi, sorti dan lignorans. Aret trouv laenn enn zafer normal. Zordi laenn enn zafer normal sa, paster. Zalouzi, paster. Mo anvi gagn mari mo kamarad, enn zafer normal sa, paster. Non, paster, tou dimoun koumsa, paster. Hein? Ou santi ou toultan rezete, ou pa kapav rant dan bann group, ou fer, normal sa, paster. Li pa normal sa, frer, se enn lasenn. Hein? Enn dialog mo ranmase, kouma dir, inn atas lake fer blan. Zot konn sa dialog la, mo pa tro, hein? Atas lake fer, lediab inn atas lake fer blan ek twa. Kot to ale, to rise mem twa. Kiding, kiding, kadang, kading, kiding, kiding, kadang. Eh, mo frer, ouver to lizie se matin, silteple. Aret pran sa bann santiman, to kone. Ekout mwa, zordi mo vinn koz avek bann dimoun ki kone ki zot ena sa problem la. Zot kone, non, mo dir ou, mo dir ou sa. Se sa bann kalite de personn la, kan ou ekout zot koze, frer. Waw, kel promes de Die dan zot lavi. Ekout mwa bien. Lagrander de promes Bondie ki ena dan to lavi, samem grander to lizie bizin ouver se matin. Pou to viv lexplwa avek Bondie, legliz. Eski mo ed enn personn se matin? Bon, legliz, dezole, mo bizin explik li koumsa, si mo pa explik sa, kri la. Non, zot trouv enn lot manier pou explik sa la. Mo bizin explik sa, sa pou zot kapav gagn priz konsians zordi. Pa savedir paster pa kontan, non, mo kontan zot de tou mo leker. Amen. Me mo anvi ed twa se matin. Ena boukou kiksoz to kone ki sa pe fer blokaz dan to lavi. To konsian, twa. Paster pa bizin dir twa sa. Bann malediksion zenerasionel. Lamizer. Ou kone, ena dimoun li kontan viv dan lamizer, hein? Li satisfer ek sa. Mo ne pov, mo pov. Ena enn lot zafer osi ki mo pou koze. Om de nwi, fam de nwi. Lane prosenn, mo pou vinn lor la. De lespri ki apel sikib e mikib. Mo pou koz lor la. To trouv sa normal. To koumans kontan dimoun la tou. Si aswar li pa vini, to santi twa angwase. Zot konpran ki mo pe dir la? Bann lespri vini kous avek boukou kretien zordi. Zot trouv sa normal, zot inn satisfer zot. Me paster, mo pe prospere. Sa dir, paster, kone mo fam pa kapav get mo figir. Me normal. To fam kan get twa, trouv enn lot fam akote ar twa. Ah, to pa ti konpran sa. Paster, mo mari pa kapav get mwa. Be normal, kan to mari get twa, li trouve ki ena enn lot mari ek twa. Mo konpran, paster David. Bon, pou detay sa bann zafer la. Napa pran kiksoz alalezer, legliz. Hein? Lasorselri. Bann sik, apre li finn explike, bann sik ki toultan 5 an, li ti pe, kouma apel sa? Tonbe, gagn malad. To pe trouv sa toultan normal, kiksoz kase kot twa. To pe trouv sa normal, to pe satisfer twa. Arive enn moman, to dir, les mo partisip ladan mwa osi. Me mo frer, ouver to lizie, silteple. Se pa Bondie ki ena problem. Non, non, non. Bondie trouve, Bondie tande, Bondie trouve kouma to ete. Kouma mo dir sa lafwa pase. Boukou dimoun, paster, be tou sa problem ki ena ki fer Bondie pa regle sa. Mo frer, dimoun ki pa le rod Bondie. Remark bien, bann dimoun ki rod Bondie, zot an bonn sante. Donn mwa enn amen isi, parski Zezi geri. Hein? Bann dimoun ki rod Bondie, bann dimoun prospere. Donn mwa enn amen isi, parski zot fer konfians Bondie pou zot finans. Me to pa sers Die. To pe viv alalezer. Mo al legliz dimans. To pa fer okenn konba spiritiel. To pa lev to lavwa zame. Hein? Pli pir, ena kretien zame zene, frer. Paster, non, zene, non. Zot mem letan verse biblik. Die inn dir manz le meyer fri de later, paster. Me selman, paster David, ou kone, ena bann demon ki pe atak mwa. Bann reklamasion. Mo konn enn fami, mo pa pou sit okenn nom. Sak fwa, parmi so bann zanfan, So bann zanfan, zot premie ne toultan mor. Premie zanfan, premie ne mor. Deziem zanfan, premie ne mor. Trwaziem zanfan, premie ne mor. Tou sa bann sik la, to kontign pe fer, "Je t'aime, ô Seigneur, tu es mon roi. Je t'aime, ô Seigneur." La, to kontign fer koumsa. To pa pous okenn kri. To pa pou angaz twa dan enn konba. To pou dir Zezi fini pey tou lakrwa pou twa. Non, li pa sanze. Ou pe konpran, paster? Hein? Wi, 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 wi. Bann pese inpir. Linpirite sexiel. Pa pe dir sa pou deranz dimoun isi. Non, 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 non. Mo pe anvi ed twa pou to lizie ouver la. Antre, to bizin kontan, to bizin kontan. Krwar mwa, to bizin kontan, hein? Wi, wi, to bizin kontan sa. Ena bann pese ki zordi bann zenn pratike. Li lamastirbasion, li ot, mem, kouma mo explik sa, le konkibinaz, se enn laport enorm ki lediab pou gagn akse toultan. To kone to bizin ferm laport la. Aret pran sa bann zafer la normal. To pou ere zis pou 10 minit. To pou dan lazwa 2 semenn. Apre sa, lediab dir, "Ale, mo larg twa enn tigit la, mo fer apre 10." Larg twa 2 minit, apre ki li fer? Ey, vini, mo bizin twa la. Kan to donn lediab akse dan to lavi, li ena 100% pouvwar lor twa, mem si to pe asiz dan legliz. Ayo. Kan to donn lediab akse, akoz sa mo dir, sel domenn ki paster pa kapav fer nanye pou twa sa. Mo kapav vini priye pou twa taler, sas to demon. Ekout mwa bien, mo le dir twa enn zafer. Si to sorti la, to redonn akse, demon la retourne. Se pou sela ki ou trouve domenn spiritiel, ladelivrans, li pa zafer lonksion ou paster sa. Li zafer sorti dan lignorans, dekouver kot sa lediab pe atak mwa, e osi ferm bann laport. Ayo. Ferm bann laport. Donn mwa enn amenn isi. Ou kone, ena boukou dimoun, zot ti bizin telman lwin zordi dan zot lavi, dan zot minister. Servi Bondie dan enn pli gran dimansion, pa kapav fer kifer krwar. Zot ankor ena enn met. Sak kou zot rod leve koumsa, lediab dir, "Ey, tais-toi. Kot to pe ale isi? Mwa ki kontrol twa, to'nn donn mwa pouvwar." Enn fwa mo pa sas enn demon. Mo pe sase, sase demon, mo dir, "A twa. Bizin kone kot to problem, pa le ale demon la." Mo nek koste zorey, mo nek sit sa sink blesir la. Kouma mo sit sa sink blesir la, kone ki li koze, ki dir, "Li'nn donn mwa drwa rantre, kifer to pe fer sa, to?" Mo dir, "Waw." Ki bann drwa to'nn donn Satan? Ki bann santiman ki to'nn donn Satan? Wi, Satan rantre, "Je t'aime à la folie. Je t'aime." Ki bann kiksoz ki to'nn kontan, laenn, laenn, to'nn kontan sa. To'nn amoure ek sa santiman la. To'nn amoure avek lalkol. To'nn amoure avek sertin kiksoz ki to'nn kontan, to santi twa alez, to santi twa, waw. E we, ta extra sa. Enn fwa, mo rapel sa bien. Kan mo kit mo lekol pastoral, mo ti retourn dan lemond. Alor, kan mo retourn dan lemond, mo ti redekouver bann kamarad inpe ki ti frekant bwat de nwi. Enn fwa, li dir mwa, "David, mo pou dir twa enn zafer, zame to bliye sa." Mo dir li, "We, koze?" Li dir mwa, "Ek Satan ki ena ni sa, David." Li dir mwa lot nom, mo pou dir lot nom la. Me zot kone ki mo pou dir. Li dir mwa, "Ek Satan ki ena ni sa, David." Hein? Ki, non, mo pe koz laverite se matin ou pa, hein? Ki kiksoz ki to'nn kontan? Ekout mwa, boukou kiksoz ki, zordi kretien ena fos lazwa. Mo kapav dir ou laverite, pa enn fos lazwa sa. Beni zordi dan Reunion, rant lakaz, mari beni, frer, sa tanpet pe atann dan lakaz la, frer. Oh la la. Sa kou to toultan pe vers to larm, mem vers to larm, vers to larm. To'nn kontan sa. Mo ti explik sa dan, mwa ek Maman Jeanne, ti explik sa dan reyon koup. Hein? Lager kom pa posib, frer. Zour mama, zour papa, kout dibwa, kout kouto. Rant dan lintimite, dormi, leve gramatin, normal. Boukou koup zordi, tou sa normal. Bizin lager, bizin rant dan lintimite, apre bizin dormi, normal. Bizin lager, bizin rant dan lintimite, apre bizin leve al travay, normal. Me Dir ansam avek mwa, esklavaz. Wi. Swa ena, ayo, la li pou bon, la li pou fer boukou soz la. To koumans prepar twa mantalman tou. Si to kone li kontan met disik. Hein? Mwa, mo kone li kontan met inpe disik dan, kouma sa, corned beef. To pou met bien so disik pou ki li pa lager. Hein, hein? To pe prepar twa, bann madam isi, hein, bann madam la, to pe prepar twa, to kone to mari la, ayo la, li gagn kas la, li pou al aste. To pe prepar twa pou lediab atake, hein? Non. To pe prepar twa pou lediab atake, hein? Ouver to lizie, silteple. Zordi, to bizin gagn delivrans zordi de sa la. Ah, donn mwa enn amen isi. To lizie bizin ouver enn tigit, ouver to lizie enn tigit, aret kontant twa de problem, aret kontant twa, aret soutenir travay Satan. Sanz kan, dir to vwazin, sanz kan. Sanz kan. Akoz sa mo dir sa, Zezi ki ete pou twa solision. Sa to mari la, hein, vini, ayo, gagn kas, to vini pran so bann, pe vini, kiling, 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 kiling. Ki to fer? To koumans fer lonksion dwil. To koumans fer lonksion dwil. Kifer to fer lonksion dwil? Pou ki to fer lonksion dwil? Non, pou ki, kouma dir li, demon la kalme. Pou ki, paske pou ki demon la kalme kan li fini bwar. Eh frer, ser, reveye. Revey twa, silteple. Pa servi Zezi, kouma dir, enn, mo pa kone mwa. Hein? Konverti. Donn to leker Zezi. Eski to pe konpran mwa la? Boukou, tro boukou dimoun dan lesklavaz zordi, zot pa kone. Lepep Izrael ti koumsa. Kouma dir sa, paster? Aret enn moman, ou kone? Moiz, li fini tir sa pep la, vous êtes. Tir pep la, li pran pep la, li amenn li lwin. Ou kone ki sa pep la dir? Eta Moiz, pena manze? Laba, nou ti pe gagn melon. Nou ti pe gagn rezin. Omwin Faraon ti pe donn nou inpe manze. Koumsa dan nou pei la. Boukou dimoun ena sa mantalite ki apel doktrinn de demon la. E la ki zot fer? Zot pa gagn Moiz, zot rod Daniel, zot pa gagn Daniel, zot rod David, zot pa gagn David, zot rod... Non, mo frer. To mantalite bizin sanze. To lizie bizin ouver. To bizin aret viv dan leta letarzi. An atandan ki sanse, Segner, mo pe al legliz, Segner. Segner, mo pe al legliz, Segner, mo al legliz, mwa, mo al legliz. Non, li pa pou sanze, mem to vinn legliz, si to pa konpran nanye. Si to leker pa ouver, si to pa aksepte seki paster David pe ansegn twa, pe aprann twa, si to leker pa ouver, si to pa dakor. E si mo dir ou, mo kapav ena mem 200 000 dimoun devan mwa, enn sel dimoun dakor seki paster prese. Enn sel dimoun aksepte, dir, "Wi, paster, ou ena rezon, mo tro dakor avek sa bann sirkonstans la, mo ankor esklav, mo dakor, mo kontan sa sitiasion la, paster." Zis sa dimoun la ki pou gagn delivrans la. Mem si mo soufle 400 dimoun tonbe, enn sel dimoun kapav dir, "Paster, mo dakor sa." Akoz sa mo dir, vey ou leker kan ou vinn legliz. Pa konsantre lor mo labiyman. Pa konsantre lor bote legliz. Vey lor to leker kan to vinn legliz. Eski mo leker pre pou resevwar sa mesaz la? Eski mo leker inn dakor ar seki Bondie inn dir mo paster prese? Lerla to pou sorti delivre. Sinon to pou res parey. To pou trouve, ou kone, mo pou dir enn zafer, mo kapav dir enn verite. Se sa bann kalite dimoun ki dakor avek sirkonstans la ki toultan plengne avek paster. Zot pou plengne, se bann la. Paster, nanye pa pe sanze, paster. Paster, tou zafer retourn parey, paster. Paster, mo'nn regagn ankor mem problem, paster. Me kan paster pou dir, eski ou'nn ferm laport? Non, paster. Eski ou'nn arete pratik lepese? Non, paster. Me ki ou le paster David fer pou mo manze 80 zour, mo kapav vinn meg? Dir mo bizin ferm bann laport. Enn de rezon ki fer Zezi Kris inn vini. Lik le sapit 4, le verse 18, mo termine. Prepar to leker pou delivrans, silteple. Ou kone, an Zezi Kris ena tou. Get ki Labib dir, Lik le sapit 4, le verse 18. Lik le sapit 4, le verse 18. Nou pou detay sa verse la zordi, pou ki to kapav konpran kifer to bizin delivrans. Dimoun la pa kontan delivrans, pou ki rezon to pa kontan delivrans, frer? To pa pe kontan to liberte. L'Esprit du Seigneur est sur moi. Lik le sapit 4, li dir, "L'Esprit du Seigneur est sur moi." Apre ki li dir, "Parce qu'il m'a oint pour annoncer", premie zafer, Ou konpran sa isi? Ki premie zafer ki Zezi Kris vinn fer? Anonse kwa, enn? Ou trouv sa? Kan Bondie inn win Zezi Kris dan ledezer, premie kiksoz, anonse kwa? Enn bonn nouvel. Apre ki li dir? Enn bonn nouvel o pov ankor. Apre ki li dir ankor? Il m'a envoyé pou ki rezon? Pou gerir. Sa, ki gerizon li anvi aplike? Ceux qui ont quoi? Le cœur brisé. Kan li pe koz leker brize isi, li pe koz sa sink domenn ki nou pe met lanfaz tou le zedi. Traizon, reze, lofans. Zezi vini pou sa lobzektif la. Me kouma mo dir boukou dimoun, Segner, nou pa le sa, Segner, mo anvi to larzan. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Apre ki zafer li dir? Li kontigne la. Pou ki zafer? Proclamer aux captifs kwa la? Alelouya. Aux captifs. Kouma mo montre taler, si lediab gagn akse dan to lavi atraver bann blesir, bann malediksion, bann move desizion ki to pran. Ekout mwa, Zezi Kris inn vini pou liber twa. Ayo. Ouver to lizie se matin, Zezi Kris inn vini pou sa. Zezi Kris pa vini pou donn twa larzan. Non, Zezi Kris inn vini pou liber twa de tou bann kiksoz ki to ankor kaptif. Lepep Izrael ti dan Lezip, zot ti ankor kaptif. Lepep Izrael ti sou dominasion de Faraon, zot ti ankor kaptif. Enn de rezon ki fer Bondie avoy Moiz, ki enn reprezantan de Zezi Kris dan Lansien Testaman, pou liber so pep. Eski to dezir ladelivrans? Pou ki rezon to anvi gagn delivrans? Ena kikenn pe konpran mwa isi la? Ekout mwa, to kontan problem, to satisfe ek problem, get solision kote papa. Zezi Kris inn vini pou sa. Ceux qui ont le cœur brisé, pou proklame kwa? Aux captifs ki zafer? Ladelivrans. Apre ki li dir? Et aux aveugles, le recouvrement de la vue. Dir inn ariv ler pou mo trouv kler. Kan li pe koz sa, se bann dimansion, enn zedi mo pou explik sa, se bann dimansion ki Kris ena. Se pa zis aveg, bann dimoun ki aveg, pa trouve, tat partou, non. Me se osi bann kikenn ki anfan de Die. Zot pa le konfront laverite. Zot napa le trouv lavre verite. Aux aveugles, le recouvrement de la vue. Apre ki li dir? Pour renvoyer libres les opprimés. Komie dimoun oprime ek bann zafer? Kouma mo dir, parmi ena sa bann blesir la. Oprime, frer. Kouma mo koz la, frer, mwa, mo donn glwar a Die pou sa, hein. Ou kone komie dimoun avoy mwa mesaz depi nou poste sa bann video la? Bann la get sa la, bann la, Paster David. Mersi, paster. Paster, vreman, sa ti pe fa, di mwa, depi mo ekout sa, enn madam la avoy mwa mesaz. Li dir mwa, paster, mo pe ale, mo reyon delivrans, paster. Me kan mo ekout sa predikasion la, mo santi mwa vinn for. Amen. Akoz sa ki mo pe fer zot isi konpran sa bien. Se pa linpozision de me ki pou fer ladiferans de to lavi. An parti, wi, bizin sa. Ekout mwa, pli gran delivrans, se kan to ekout laparol de Die, to ekout enn mesaz de delivrans, to vinn enn reyon delivrans, to konpran ki savedir linferiorite, ki savedir le reze, ki savedir sa bann problem ki noumem nou garde, bann laport ki nou ouver, ki nou bizin ferme. Mo frer, mo ser, ekout mwa bien, san linpozision de me, to kit sa, se sa, to rant kot twa, libere. Mwa, mo kone ki mo pe dir twa, mwa. San linpozision de me, to sorti dan se lie, to ale libere, delivre. Kifer? To lizie ti bouse. To pa ti aksepte laverite. E mo le dir twa, to konn laverite, twa? To kone Bondie pa dakor avek sertin pratik ki to pratike. To konsian. Me to met sa akote. E to anvi amenn enn rol. Mo toultan dir sa, nou, dan nou pei, nou extrakter. Pa extrakter, non, nou enn extra akter. Bizin presiz bien. Hein? Nou enn aktris, enn akter. Ki, bon, film inn koumans devlope dan nou pei. Krwar mwa seki mo pe dir ou mwa. Pa kone si pa Paster David pou la ou pa. Moris gagn award. Ki ou pa dakor mwa? E, Moris la, nou kone ki nou pe koze, nou. Non, pa fer akter devan Bondie. Koumans reflesi pou pous enn kri. Ah, demann amen isi. Koumans reflesi pou ferm sa bann laport la. Eski Bondie pe koz ar kikenn se matin? Hein? Eski, hein? Koumans reflesi, get laverite anfas, silteple. Koumans bat twa pou bann kiksoz primordial. Apre to koumans bat twa pou bann zafer segonder. Koumans bat twa pou bann zafer primordial. Mo'nn aprann sa avek enn paster ki apel Juliana Ondu. Li fer enn lekol apel, ayo, mo'nn bliye sa. Mo'nn bliye sa lekol la. Mo rapele. Li explik sa. Primordial, apre segonder. Koumans bat twa pou bann zafer ki vremem lediab pe gard twa kaptif avan. Apre, to rod lezot kiksoz. Premie zafer, gete. Ah, non, non, mo bizin regle sa. Lite dan lapriyer, Segner, mo anvi sa sanze, Segner, delivre mwa sa avan. Kan to fini gagn viktwar lor la, lerla to get deziem kiksoz. Demann amen se matin. Proclamer aux captifs la délivrance, aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés. Apre, ki li dir enn zafer? Ekout sa bien, hein? Zot pe swiv sa isi la. Zot trouve ki Zezi Kris vini pou fer la? Ki lonksion fer? Lonksion fer premie, deziem, trwaziem. Premie kwa? Bonn nouvel. Deziem, gerizon bann seki leker brize. Trwaziem, ki zafer? Delivrans. Katriem, ki zafer? Recouvrement de la vue. Sinkiem, ki zafer? Liber bann oprime. Get dernie verse la. Mo kapav aret prese. Get dernie verse la ki li dir, kikenn lev so lavwa, lir sa verse la pou mwa. Me nou ki nou pe rode? Une année de grâce avan sa sink kiksoz la. Paster David, mo dakor ek ou. Explik mwa kouma to pou viv enn année de grâce du Seigneur san ki to rekouv lavi. Explik mwa kouma to pou viv lagras du Seigneur tan ki to pankor konpran ki'nn ariv ler pou ki to bann blesir interyer geri. Explik mwa kouma to pou viv enn année de grâce. Ale, nou pa koz viv, me benefisie. Benefisie seki Zezi Kris inn amene lor later. Non, to pa pe swiv mwa, to pa pe swiv mwa. Kouma mo kapav fer pou benefisie lonksion, lagras Bondie? Kan dimoun get mwa, dir, "Waw, ena enn avan e ena enn prezan." Ayo. E depi li konn Zezi, so lavi inn sanze. Depi li konn Zezi, ena enn mirak inn opere. So mantalite inn sanze. Li nepli koz dimoun, aster se li koz Zezi. Kouma to pou experimant sa, legliz? Se kan to'nn experimant rekouvrman de lavi, kan to'nn experimant delivrans, kan to'nn experimant liberasion, kan to'nn kapav koumans konbat avan kont bann vre demon ki tomem, tomem, to'nn donn akse. To'nn kapav koumans fer enn batay kont tomem. Zafer la opere otomatikman. Amen. Otomatikman. Mo konpran, Paster David. Me ekout mwa, tan ki to pa get tomem, dir mo ena enn problem. To pe rod tou dimoun, sa paster li. Paster, kone mo reket tel dimoun laba, paster. Paster, mo reket tel dimoun dan travay. Ofet, dan tou domenn de so lavi, ena enn dimoun ki ena enn problem. Vre problem la, defwa, se nou. E ena enn lasenn ki nou mem nou pe sarye, ena enn kiksoz ki nou mem nou pe kiltive, ena enn zafer ki nou mem nou kontan, ena enn zafer ki nou mem nou satisfe, nou ena lazwa ladan, nou ena lape ladan. To kri inportan. Lesklavaz pa vini parski lediab inn anvi vini. Lesklavaz vini parski twa to'nn ouver laport. Nou konpran, Paster David? Sanz sa pou mwa. Lesklavaz pa vini parski selman demon anvi atak twa. Non. Lesklavaz souvan vini parski tomem, defwa, to ouver sertenn laport. Cherche Dieu avant. Amen. Eski to pare pou pous enn kri se matin? Met nou debout rapidman, silvouple.